Despues di a kompletá diferente retonan dediká na e kampaña di Add Hope for Dejandre, e biaha aki e tim dinámiko di Brainer Lampe i Dejandre ta sigui ku un hazaña pa e kampaña titulá Racing Hope for All, un inisiativa pa apoyá e soño di Dejandre pa kompletá un Half Ironman Distance i tambe yuda otro personanan ku limitashon. Johanna Jacobs di KFC ta splika mas tokante e kampaña aki. Nos ta bai kontinuá ku e parti mes, e parti ku e Team dinámiko aki a bin ta train kaba vários luna ku ta e Raising Hope for All. Dikon Raising Hope for All? Pasobra nan ta logrando nan soñonan i nan no ke hasié nan so. Nan ke pa mas hende di nos komunidat por logra esakinana. Aruba, kiko nos kier bisa bo? Dia 27 di novèmber wou bo tin bo florin. Pasobra ku un florin ku bo kontribuí, bo por logra Pa asina Dishondre i Brainer por yuda hopi mas persona den nos komunidat. Si kada un persona na Aruba duna un florin, nos ta sigur ku lo por yega un kantidat grandi i asina kinana no solamente Dishondre, pero hopi mas hóbennan na Aruba ku desabilidat, ku ta sintá na nan kas, ku no por sali hasi un deporte, disfrutá di e komunidat di Aruba, Por bai logra esakinan. Esaki ta e gran soño di Brainer i di Shondre. Un persona sigur ku ta kontribuí hopi ku Deshondre su soñonan ta entrenador Brainer Lampe ku ta elaborá un poko mas tokante detayenan di e Half Ironman Distance. Deshondre ke hasi un Half Ironman Distance. Pa e hasi e Half Ironman Distance ei, ami ta parti ku por yuda Deshondre por logra su soño. I Deshondre ke duna bèk na komunidat tambe. Ku ku mas otro mucha por hasi mas mas deporte tambe. I p'esei nos a bin e dia aki pa nos hasi un half distance Ironman ku ta 1900 meter landramento ku nos lo bai kuminsá na Curacabai Beach i nos ta bai terminá na Sirena na Sirena by the Sea. Ku ta na Sabaneta. Esei e karera lo kuminsá pa djedusor di mèrdia. Nos ke hasi un challenge pa esei. Nos tin un race director ku ta Glennon Ates. E dia lo ta bai ta e race director pa e evento pa e evento aki. Tambe nos ta bai kore 90 kilometer ku baiskel. Seter NV tambe ta apoyá e hazaña di Racing Hope for All. Di parti di Setar nos ta contento di por team up cu KFC y demas partner pa asina haci e evento di Racing Hope for All posibel. Nos ta di parti di Setar nos lo brinda nos servicionan pa asina ki por yuda cu e parti di e teleton pa asina por recorda fondo y tambe nos ta yuda di e parti di live streaming on the road pa asina bo por sigui e hazaña aki di cerca. I no ta keda mi nada mas ku deseá Dishondrick i tambe Brainer hopi éksito durante dia 27 di novèmber. I nos ta invitá pueblo di Aruba sigur pa pasa apoyá i tambe pa duna bo aporte na e kousa. Dishondrick, e hoben ambisioso tras di e hazaña aki, ta invitá pueblo di Aruba pa bin apoyá su persona i Brainer Lamper den e inisiativa aki. Danki Aruba mi ta gradisí Pueblo completo cu a sostene e campaña di mi. Awor awor nos ta bay haci un pa tur e hendenan cu tin limitacion. No ta ami so tin na Aruba, por ta bo ta wak mi cu mi ta ami so ta hopi mas riba caya pero tin hopi efo. Awel mi ta warda bo dia 27 di november pa bo bin apoya mi. Ami ta Patrick Iveron pa Telenoticia.